birthday. Mo? Wun omyero yomoro iye. Ka ibedo winyo kop ame pe iyeo komi, kop odaŋ kato akata. Mano nwoŋo otimo exercise mo. Kakan, amito pwoyo meya ame tye i akinawa kan, te daŋ neno town clerk, dano tye ocuŋ i laŋete kano. Imat town clerk, apwoyo cuŋ i town clerk wa me Lira City, neno honorable member James Acela, tir ciŋi malo, former chairman me Gombola Lira, apwoyo bino. Te neno assistant RCC wa, Isaac Ojok, apwoyo neni. Te neno jo ame department me security, ame otye wunu kan, apwoyo wunu bino i rwom apapat. Bulli me City East, apwoyo wunu, wan ojolowu i City West. Wan omarowu ba kadi pwod pe ijolo bulliwa, botwu kunu. All partners ame cuŋ kede bulli, mostly GLOFORD Uganda, a ite keto Plan, te keto Caritas, te medde jo okene. Apwoyo wunu wun ducu bino, apwoyo nenowu. Lwoŋa wunu ni Zeno Opolot. Abedo secretary community based me Lira City West. An aye aneno ber bedowu bulli ka pe iŋeo wunu. Wun itye i department na ame ka anenowu nwoŋo myero wan omyeli. Pien gin a bulu mito enno. Ka pe omyero nwoŋo wan pe oyeŋo cogowa. Yes, tye ateni mo? Yes, Maniga be men. Wow. Obed wunu kakano. Iwinyo wunu mo? An amito lok kedewu ka atitidi, ate lwoŋo imat meya. Nyo ka boss na tye, an pe aloko apol. Meya obedo boss na i ka ticca, myero an awek i cawa. Bulu, an atye akobbiwu ni, kadi bed obedo ni yes, Maniga me men, namba 1 myero wan oŋe kwowa tin niŋo? Winyo wunu mom? Otye ogwokere niŋo? Otye okwan, pe otye okwan? Ka pe otye okwan, ŋo a wan otye otimo? Caritas en obino no, jo obedo pwonyowu, bedo kan i workshops apol. Daŋ pol a bulli atye neno kan abedo lok kedegi i workshops a jo obedo yubo kan ene. GLOFORD gi oyubo kan, Caritas gi, Plan Uganda. Mene doki? Great G ducu oyubo kan, Great G doŋ obedo kan lok i dek. Jo mene pe bedo i workshops kan? Dano acel keken i kom jo a wan obedo kedegi. An akwayo ni next time, kodi bulli moro ni en anwoŋo pe bedo i workshops ni, myero lwoŋwu wun na ibin wunu mo. Tye pwonnyoro amit ame obedo pwonyo jo. Daŋ an ageno ni bulli ame onwoŋo pwony bot partners wa ni, NGOs wa ni, jo odok piny tye atiyo ginnoro. An akwayo acuŋ abulu ame obedo kwon Alaŋo. Wan olwoŋo ni kwon Alaŋo, ento nyiŋe obedo Rich Walter. Tim aber, aneno ibebea kede list kano. Bulu coo nyiŋgi, telephone numbers gi. Akwayo ni next time we should avoid repeating jo ame bedo bino i workshop kare kare. Ka olwoŋowu, wun daŋ ibin wunu. Iwiny wunu pwony, wun daŋ ka ginnoro tye pii moro daŋ idok wunu kede. Kara mano nwoŋo rac ene? Pien wun wan otye olok kedewu, ento wun pe ibedo bedo atye, itye neno. Nwoŋo ikeŋ wunu pwony abeco ame NGOs ni obedo pwonyowu, mostly mon. Atye aneno toto kom tye ba jo nywala oko i ot. Kun nwoŋo jo be bedo i pwony-nyi, nwoŋo ojujuko kodi nywalo eno. Me geŋo, kadi tim itimo kede plan. Pe doŋ iyabo buk ame plan pe iye. Iniaŋ wunu mo? Kede otye okwayowu ni, pwony a jo apwonyowu ka idok paco, wot inen ni ikwanyo acel, yin daŋ iketo ŋo i tic. Kadi tye cen atitidi, er business-oro, a toŋ ya mi tuno kakannoro. Ka atinni tye ame inywalo oko, ka pappere tye ayelli, ka dotogi tye wot dotgi oko, me ocul atin kwan. Pien wun nwoŋo inywalo wunu ame mwakawu ŋo? Pwod tidi. Ento tye dok onyira okene amiye ni mwakagi tidi, ka owot opimo coŋgi ni, Awobi no yam moro tye amiye ni tye mwaka 13, 16. Te tero dakatal adwoŋ, an nwoŋo atye, an daŋ nwoŋo awot pimo twona apat. An nwoŋo yam pe aŋeo ni mwaka daŋ opimo i coŋ. Dakatal te kobbi, "Wot itere X-ray." I was surprised, ote pimo coŋe, ote nwoŋo ni tye mwaka 19. Gu doŋ nwoŋo jo tye i nyim kot ba. Ento nyako ca ineno ba gin onywal, ento pwod tye apyem ni tye mwaka 16. Gu doŋ ote goromo jami oko. So, ka yin itye kano ame iromo oko, pe ibed dwoko mwaka cen me bedo miyo otino awobe bedo i buc nono nono. Tye iniaŋ wunu mo? Nwoŋo yin myero ikobbi jo mwaka ni ŋo ateteni. Ca dokta openyo, te kobbi, "Ŋo omio itye mito tweyo woti alonnoro ni?" Te kobbi, "Mama en okobba adwok mwaka." So, ca en tin atye akobbiwu ni machine tye ba. Ka yin iwoto, yin iyabo buk, yin ŋe ni adwogi mere daŋ abedo atye. Doctors tye ame pimo kodi jami no. Itye winyo wunu mo? An pe alok apol, aneno kun alao tye anena, ento jami a myero apwonywu kede tye apol apola. An akwayo ni ka nino moro oyubo kwan abulli, an dok abipwonyowu. Itye winyo wunu mo? Kom apwonyowu i jami apol, nwoŋo jo adoŋo-ni pe. Wan otimere acalo ŋo? Acalo bulu. Itye winyo wunu mo? Kede daŋ atye akwayowu ni iwot icoye wunu, inwoŋ wunu national ID. Iniaŋ wunu mo? I caa-ni jo tye awowot i schools, kadi bed ni pe ikwano, lib i cukul a jo tye acoye iye, ŋwec iwot icoye inwoŋ ID. Wun pe imito bolo Aceng Ocero kwir bo? Pe imaro wunu Aceng? Ee, Aceng obedo totowu. En oora ni akobbiwu ni, kadi bed ni en epe, kadi bed ni en pe ecwalo ginnoro, en eyubo nino abulli. An akwayo ni nyiŋ ŋo an amito, an daŋ alwoŋowu, wan daŋ ote bino myel kede Aceng. Iniaŋ wunu mo? Mano obedo MP wu ame tye akonyowu. Daŋ akwayowu ni cuŋ wunu atek, pe imi wunu ŋattoro bibwobwolowu. Dano ame otio tic, myero opwoye wunu. Pe aromo dok ape akobo. Me agikki, akwayowu ni Museveni pwod tye i ballot paper. Iwinyo wunu mo? Wun bulli ibedo wunu otino a Museveni. Bazzukulu ba Museveni, oye! Bazzukulu, oye! Wan obed wunu kakano. Obaŋa meddiwu gum. I kaka an wek akwany kare-ni me lwoŋo Our Worship the Mayor. Ni migi wer. Bulli ni ka onyon wer. Oh, baby, I'm feeling good, baby. I know if you feel it too, baby. Show me good move, baby. Don't put me down for this. What you do, baby? I was saying I miss you, baby. Show me good move, baby. I'm crossing in my car. I'm a lot of money, but I'm a car. And I will use all of that money. Then I fly you back to Nigeria by the I got you good now. Me, I dey for you and I don't go. I don't go, I don't go. Wow! Sweet mother. Aya, sweet mother, no mayor tye abino. Wan ducu doŋ yam malo ka ojole man me.